Tarifini verdiğim şurup Rusların halk hekimliğinde kullandıkları bir tarif. Şurup solunum kaynaklı hastalıklarda bağışıklık güçlendirici olarak özellikle soğuk algınlığı, grip plus akıntı öksürüğü, boğaz rahatsızlıklarında geçmeyen inatçı öksürüklerde kullanılıyor. Şurup sabah akşam büyüklere bir yemek kaşığı, küçüklere bir çay kaşığı şeklinde kullanılıyor. Hatta bazıları bunu reçel olarak sabah kahvaltılarında tüketiyor. Açıkçası tarifi paylaşmayı hiç düşünmemiştim. Ama geçen hafta grip öksürüğünde şahsen deneyip çok iyi sonuç alınca bu şurup tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Kim bilir tarif belki birilerine derman olur. Şurup neredeyse bir haftada hazırlanıyor ama sonuç gerçekten başarılı diyerek hadi başlayalım. Not: lütfen tarifi kronik hastalıkları olanlara, böbrek hastalıkları olanlara, hamilelere ve çok küçük çocuklara doktora danışmadan kullanmayın. Şurubun yapılışı kozalaklara akan su altında tek tek yıkayın. Yıkanan kozalakları derin bir kaba alın. Kozalakların üstünü geçecek kadar soğuk su plus limon suyu da ekleyip kozalakları bu su içinde bir gün bekletin. Ertesi gün kozalakların suyunu süzüp aynı işlemi tekrar yapıp kozalakları su içinde bir gün daha bekletin. Üçüncü gün kozalakları süzün. Feda edebileceğiniz bir tencerede her seferinde bir taşim olacak şekilde kozalakları 2 kez kaynatıp süzün. Bu işlemi 2 kez 1-2 taşım kaynatma şeklinde yapacaksınız. Sakın çok kaynatmayın. Bu kaynama sularını kullanmayacağız. O nedenle birer taşım kaynattığınız suları lavaboya dökün atın. Bütün bu suda bekletme, bir taşım kaynatıp süzme işlemleri kozalakların üstünde ki istenmeyen kalıntıların çıkması devamında duru bir şurup yapmak için mutlaka gerekli. O nedenle bu aşamaları sakın atlamayın. Eğer atlarsanız beyaz bulanık, hiç hoş olmayan bir şurubunuz olur. Demedi demeyin. İşlemleri harfiyen yerine getirin ki berrak, temiz, güzel bir şurubunuz olsun. Şimdi temizlenmiş kozalakları tekrar boş tencereye alın. Kozalakların üstünü 4 parmak geçecek kadar kaynar halde ki içme suyunu tencereye ekleyin. Kozalaklı su kaynadığı an tencerenin altını kısıp tencerenin kapağını da azıcık aralık bırakıp tencereyi çok kısık ateşte 1,5-2 saat kadar kaynatın. Süre sonunda tencerenin altını kapatın. Tencerenin ağzını da sıkıca kapatın. Ağzı sıkıca kapatılmış haldeki tencereyi 24 saat bu şekilde soğutun. Ertesi gün kozalakları bir kepçe yardımıyla tencereden alıp atın. Kozalaklarla işimiz bitti. Tenceredeki suyu bir tülbent ile bir kaba süzün alın. Süzülen kozalak suyunu bardak ile ölçerek tekrar tencereye alın. Artık kaç bardak su ölçtünüz ise o kadar şekeri de birebir tencereye ekleyin. Yani 2 bardak su, 2 bardak şeker ya da 3 bardak su, 3 bardak şeker şeklinde. Bu arada ben tarifte daha az şeker kullandım. Not bölümünde de bunu ayrıntılı şekilde anlattım. Tencereyi ocağa alın. Tahta kaşık ile karıştıra şekeri eritin. Şekeri eriyen karışımı reçel yapar gibi ocak üstünde dikkatlice kaynatın. Pişme esnasında köpüklenme olursa köpükleri kevgir kepçe yardımıyla alıp atın. Hani reçel pişirirken büyük köpükler ortaya toplanıp foşur foşur kaynar. Tenceredeki bal o şekle gelir ya. İşte bizim tarifte tam da o şekle gelince tencereye bir yemek kaşığı limon suyu ya da 2-3 parça limon tuzu atıp karışımı bir 10 dakika daha kaynatın. Tüm aşamalar resimlerde var, inceleyebilirsiniz. Bu pişirme süresi kullanılan şıraya göre değişir, o nedenle size pişirme süresi veremem. Ama benimki 1,5 saat kadar kaynadı, onu da belirteyim. Kozalak şurubunuz hazır. Şimdi şurup piştiği tencerede 15 dakika kadar dinlensin. Devamında şurubu şişelere doldurup şişelerin ağızlarını yeni kapak kullanın. Sıkıca kapatıp şişeleri baş aşağı çevirip iyice soğutun. Şişelerin kapaklarını kontrol edin. Gevşeklik, akma, sızma olmasın. Şişeler iyice sıkıca kapanmış olsunlar. Baş aşağı soğuyan içinde kehribar rengi duru bir bal olan şişeleri karanlık ve serin bir yerde muhafaza etmeyi unutmayın. Not:
Ben size tam tarifi verdim. Ama haşlanmış kozalak suyu, kiloz şeker her ne kadar tarifte birebir kullanılsa da tarifte 7 bardak kozalak suyu, 5 bardak şeker kullandım. Yani daha az şeker kullandım. Ben şurup çok şekerli ve katı olsun beklerken kristalleşme olsun istemedim. Yine de son tercih sizin. Hep benim şurup bal kıvamında olmadı. Biraz daha sıvı, gerçek şurup kıvamında oldu. Ben bu durumdan da oldukça memnunum. Ama siz de gerçek birebir ölçüyü deneyebilirsiniz. O tam bal kıvamında oluyor. O şekilde yaparsanız reçel gibi de yiyebilirsiniz. Benimki gerçek öksürük şurubu kıvamında oldu kozalaklar. Ne kadar küçük o kadar iyi. Ben tüm kaynatma pişirme işlemlerinde aynı çelik tencereyi kullandım. İşlemlerin hepsi bitince tencereyi metal bulaşık teliyle ovdum. Bu sayede tencereyi kolayca temizledim ama başka cins, alüminyum, teflon vesaire tencere kullanacaksanız tencereyi gözden çıkarmalısınız. Çünkü çelik tencere dışındakiler zor temizlenebilir. Yine tarifin resimlerinde sizler şurubu daha şık, güzel görün diye şişelere kozalak eklemesi yaparak resim çektim. Ama resimleri çekince şişelerdeki kozalakları çıkarttım, attım. Şurubu kozalaksız soğutup sakladım. Bence siz de şurubu içinde pişmiş kozalaklarla saklamayın. Öyle saklayanlar da var. Ama kozalaklar haşlanırken su çekmiş olabilir şişe içinde beklerken. Kozalaklar bu suları dışarı verirler ve kozalaklar küflenir, şurup zemeğin boşa gider diye korktum. Ve kozalakları şişelerin içinden çıkarıp şurupları öyle sakladım. İşlemlerin tüm aşamalarına uyarsanız duru berrak, kehribar rengi mis gibi tertemiz bir şurubunuz olur. Ama su içinde bekletme kaynatıp süzme işlemlerini yapmazsanız şurubunuz hayal kırıklığı olur internette. Ki değişik videoları, yapım şekillerini inceleyin. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Kozalakların üstündeki kalıntıları, pislikleri reçineyi yıkayarak çıkarmanız imkansız. Eğer kolaya kaçar, öyle yaparsanız çok da temiz olmayan rengi beyaz şurubunuz olur demedi demeyin.